Saluto un kiel vi fartas, mi fartas bone. Hodiaŭ mi parolas iomete pri la kronviruso kaj kiel ĝi influas mian vivon. Ĝis tiu ĉi semano ĝi ne tiom influis mian vivon, sed dum la lastaj tri tagoj mi devis resti hejme anstataŭ iri al la laborejo. Kaj mi ne rajtas iri al la laborejo ĝis almenaŭ la 20 de aprilo. Kaj post tio mi ne certas. La registaro diras, ke nia laboro estas esenca. Do efektive ni povas laŭleĝe daŭrigi nian laboron, sed por esti certa ke neniu fariĝos malsana, la administrantaro decidis, ke ni provizore fermu la pordojn. Antaŭ ol ili faris tiun decidon, ni devis iomete redukti la produktaron de pneoj. Mi laboras en pneua fabriko, parenteze. Dum normala mi prizorgas la infanoj. Dum normala tago ni faras inter 23.000 kaj 23.500 pneoj. En la tago antaŭ ol ni fermis, ni faris inter 15.000 kaj 17.000 pneoj. Aldone, la infanoj ne plu iras al la lernejo, sed restas hejme ĉiutage. Kaj ili faras la lecionojn kaj hejmtaskojn sur la komputilo, pere de la komputilo. Estas freneze ĉiutage ĉi tie kun la infanoj, estas tute freneze, sed ĉiukaze espereble ĉi tio ne daŭras longe. Ĉiukaze tio estas ĉio. Mi dankon pro via spektado, kaj mi vidos vin baldaŭ. Ĝis.